الله أكبر، الله أكبر. Вай бусалба нах дахаш хилча, бусалба дино вайга яхаш дола хӀаманца вай никъ беш хилча, атта хул вайна. Масса йолча оагӀорахьа эздий хила йиш я вайга, бусалба дино яхача наькъа тӀа вай дӀадолхе. Вай ламаз марха даьдар аьнна кӀалхардалац вай, бусалба сага гӀулакхаш, бусалба сага оамалаш вай ца лелайой. Иштта саг оамал хила езаш, бусалба дино вайга дӀадехаш долча хӀамах да-кх вай къамаьл деча хана къамаьлагахьа эздий хилар. من كان يؤمن بالله, Даьлаца иман дилла саг, واليوم الآخر, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, цу къематденца иман дилла саг, فليقل خيرا, аьннад пайхамаро, дикадар оалалда цо. Дикадар оалалда цо, Даьлаца иман дилла вале, къематденца иман дилла вале. Нагахьа санна дикадар ца оале аьнна, цӀаьхха хаттарал доаккх цунах. Цу тӀехьа ше жоп лу элчано. أو ليصمت, йоах цо, е ший баге юха кхоабийла цо, ший баген доал дулла цо. Дикадар ала е баген доал де. Водар ала аьнна никъ вайна бан бац, бусалба наьха никъ бац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أيسر العبادة, Ӏибадата аттагӀа дар, الصمت, ший баген доал дар да. Валла йист ца хулаш ший баген доал деш из вагӀаш хилча, водар аргдац-кх аз, сайна хов дикадар аьннад аз, водар аргдац аьнна, цо ший баген доал деш хилча, Ӏибадат чу хул-кх из. ТӀаккха иштта цу балхо фу ду? Дикадар оалаш хилар, ший баге лораеш хилар ва саг бусалба дингахьа долаш дола хоза гӀулакх ший дегӀагахьа долаш вола саг хьаву цо, цу балха тӀа хьакийчву цо из. Амма бакъда дикадар аларах тара ладувгӀа, из болх а бусалба сага хила безаш ба. Къамаьл дӀаде ховргдац хьона, йоах, хьо ладувгӀа ховш веце. Наха къамаьл деча хана хьо ладувгӀа ховш вале, хьо къамаьл де ховш ва. Саго къамаьл де волавалча юкъе лелхар, наьха къамаьл тедар, нахага ладувгӀа ца хар, из бусалба сага хоза дакъа дац. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, наха къамаьл деча хана, цун къамаьл тедаш хиннавац пайхамар. Цун уйла, цо фу йоах, цӀа хьаялийте, цунга ла а дийхе, тӀаккха жоп луш вар из, йоах. Вай из хӀама къамаьл де наха юкъе, из болх вай Ӏомабарах тара ладувгӀа Ӏомадеза вай. Даьла къахетамца вай маьждиге нах ла а дугӀ, кхычахьа Даьла хьоахавеш мажлисе ла а дугӀ, наьха из дакъа долаш да. Амма бакъда тӀехьа тӀабоагӀача хана дӀахьалха а доахаш, из моттиг лорае еза вай. Вайга хьахьекхад хьалха дӀабахачар, дикагӀа болчар. Вай даьша вайга хьахьекхад, вай миччахьа наьха цига саг еха дахача, е дов долаш дов дӀадаккха дахача, цу кӀалхара хила везаш вола, воккхагӀа вола цхьа саг хьайистхиле, дӀахо мел бола кегий нах ла а дийха, из моттиг дӀайийрзача, цигара юхадерзалехь фу оал вай? Даьра, эздий нах бар-кх уж. ВоккхагӀа цхьанне къамаьл дар, дӀахо мел вола саг шоай баге доал деш, шоай баге юха кхоабаш, цхьа эздий доаца дош ца оалаш лаьттар уж, эздий нах бар уж аьле, юхадоаккх вай цигара. ХӀана? Цу наха ладувгӀа хов. Из ладувгӀа хар вай Ӏомаде деза, наха Ӏомаде деза. ТӀаккха цу хӀамо фу ду? Вай вӀаший хоза гӀулакхе доах вай цо. ВӀаший лерхӀаме доах вай цо. ТӀаккха цӀаьхха цхьа хӀама да вай тахан заман, зама сиха а еннай. Вай боккхагӀчар вайга хьахьекхад из. Кхыдола къамал аттагӀа вайна дӀадахьад из. Амма бакъда из юкъе хуле, из оамал юкъе хуле, из гӀулакх юкъе хуле, вайх дизза бусалба нах хургдолаш, вайна юкъе эрбезам, вӀаший дукха дезар, денгара ди массадола чӀоагӀо лургдолаш дола хӀамах хӀама да, из хьоахадергда вай. إن العلاقات الاجتماعية, тоабаш вӀаший хоттаялар, нах вӀаший хоттабенна хилар, уж вӀаший дукха безаш хилар, مبنية, из латташ да цу хӀаман тӀа, малагӀа хӀаман тӀа латт из? على الاحترام, вӀаший лерхӀам бера тӀа латт из. Нагахьа санна вай вӀаший дукха деза дохке, Вай вӀаший хоттам дика хилийта доахке, вай вӀаший лерхӀам бе беза. Вайна юкъе лерхӀам хоза болча хана, из болх вай вӀаштӀехьабаргба. وثقافة الاحترام. Бусалба наха юкъе вӀаший лерхӀаме хилар. Из лерхӀаме дола гӀулакх царна юкъе хилар. أساس التواصل والتعامل بين الناس. Лард я из адам вӀаший хоттадалара йолаш йола. Адам вӀаший болх бергахьа, вӀаший гӀулакхаш леладергахьа, уж бахаргахьа, вӀаший дукха безаш бахаргахьа, царна хиланза яггйоацаш йола лард малагӀа я? ВӀаший лерхӀаме уж хилар. فكلهم مكرمون, йоах вайга жайнашка. Масса вола саг Дала сий долаш ваьв, адам Дала сий долаш даьд. ХӀана? Дала Къуръан тӀа хьайоах из: ولقد كرمنا بني آدم. Адамах хьа мел ваьнна саг сий долаш ваьв оаха, йоах Дала. Адамах хьа мел ваьннар сий долаш ва. والاحترام, нахаца лерхӀам лелабар, ثقافة تتربى عليها الشعوب. Оамал я из, тхьовра вай даьша фу оалар цох, эхь-эздел долаш, хоза гӀулакх долаш, эрсий меттала аьлча, сага дегӀаца культура яхар. Из вӀаший лерхӀам беш йола оамал, кегий нах хьакхебеш йола оамал я из. Къам нийсача наькъа тӀа хьадоаладеш йола оамал я из. فكم من بلد, масса шахьар, йоах жайнашка, تميز باحترامه بين أفراده. Цар вӀаший беш бола лерхӀам бахьанца дукха юрташ я хьона, дукха шахьараш я хьона. Кхыдола къамаш дӀайайза а йайза, бахьан фу долаш йайзай из? ЧӀоагӀа хоза лерхӀам болаш нах ба уж. واحترامه للآخرين, кхычарца царна лерхӀам беш ба уж, аьнна, цу хӀаманца царна укх дунен тӀа дӀабайза дукха нах ба хьона. ХӀанз вай Макка дахача дукха къамаш хул цига. Амма бакъда вай гӀалгӀай кегий нах кхыча къамашта юкъера хьакъаст цар болча лерхӀамца царна, цар долча хозача гӀулакхаца. Кхыдола къамашта юкъе доацаш дола хоза гӀулакх, арахьа вайх саг нийсвелча, миччахьа нийсвелча, тахан укх маьждиге боккхийча нахаца беш бола лерхӀамца царна вай къам эхь-эзделаца, тхьовра вай боккхагӀчар вайна хьахьеха долаш долча хӀаманца царна кхыча къамашта юкъе цу гӀулакхаца дӀа а довзаш, из болх Дала хьабайстаб. Цу хӀаманца вай санна дукха нах а вӀаший лерхӀам барца адамашта юкъе дӀадовзаш да хьона из адам, йоах. وتبدأ ثقافة الاحترام. ДӀа мишта долалу из вӀаший лерхӀам бер гӀулакх? بتعظيم شعائر الله تعالى. Эггара хьалха лерхӀам сен тӀара дӀаболабе беза? Дала вайга де аьнна долаш долча хӀаман тӀара. Вай ламазаца, мархаца, динца доагӀаш дола гӀулакхашца. وتوقير رسوله صلى الله عليه وسلم والعمل بهديه. Пайхамара леладаь долаш дола хӀама хьаэцаргда-кх аз, цига хьежаргва-кх со. Дала сайга де яхар де хьожаргва-кх со. Дала де яхача хӀаманца, пайхамара леладаьча хӀаманца Ӏа лерхӀам барца, цу хӀамах хьо лерхӀаме волаш хиларца, эггара хьалха дӀадолалуш йола моттиг цигара я из. كما أوجب ديننا الحنيف. Вай дино йоах вайга, бусалба дино, ламазагахьа а, мархагахьа а лерхӀаме хила деза вай. ДӀаэтта ламаз теркам боацаш хьадича, ламаз хилац вай. Ламазгахь Даьлах кхераш хила деза вай. قد أفلح المؤمنون, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала даькъала баьб шоана уж иман дилла нах. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ламазгахь Даьлах кхераш бола, цу ламаза уйла тӀайохийташ бола, цу ламазаца лерхӀам болаш бола. Иштта кхыдолаш дола гӀулакхаш лерхӀам болаш вай хилар динца доагӀаш дола хӀама, из а хаьдад. Вай бусалба дино йоах: احترام القانون والنظام. Шоашта юкъе латташ дола низамаца лерхӀам лелабе, йоах вайга. Юкъе латташ дола низамаца лерхӀам лелабе яхачун маӀан фуд? Вайна юкъе цхьа соцам бе латташ ваӀда хул, е вайна юкъе латташ цхьа закон хул. Из низам, из моттиг мишта вӀашагӀъелла я из? وضعت لإقامة المصالح, наха маслахьат долаш дола хӀама, наха дикан долаш дола хӀама вӀашагӀделла адамашта юкъе латташ да, масала. وصيانة الأرواح, наьха синош лораде вӀашагӀделла хӀама латт. Из мо долаш дола хӀама лерхӀаме хилийта йоах, цунгахь лерхӀам бе йоах вайга. Масала, тахан да наькъа машен я-кх дукха вай лелаш. Арадаьлча цу машенаца дӀадолх вай. Цу машена тӀа вагӀаш вола саг, цу наькъа тӀара лерхӀам лелабеш хилча, цу наькъа тӀа вайна оттадаь латташ закон да-кх, аьтта оагӀорахьа дӀаваха везаш, ше яккха езаш йола скорость мара яккха йиш йоацаш, светофор йолча хана саца езаш машенас. Оттадаь латташ я, вай къамо массадола къаман барт а тайна, наьха синош лорадергда вай, нах лорабергба аьнна, оттадаь латташ низам да-кх, закон да-кх. Из законаца лерхӀаме саг хилар бусалба дино дӀадехаш да вайгара. Хьо цунна сагота а воацаш, хьай безам болча беса машен дӀахехкаш, аьттехьа волаш, аьрдехьа волаш, саца везаш ца а соцаш хьо вале, наха Ӏооттадаь латташ долча низамаца лерхӀам бохабаь саг ва хьо. ТӀаккха цу хӀаманца адам вӀаший хийра далар хул, цу хӀаманца вӀаший эгӀар хул, вӀаший дукха дезар дӀадоаккх цо. ومن مظاهر ثقافة الاحترام. Вай из лерхӀам Ӏобувцаш хилча, في المجتمعات, тоабашта юкъе из лерхӀам мишта хила беза аьлча, эггара хьалха бе безаш бола лерхӀам احترام كبار السن, шерашкахь воккха саг, ха яьнна саг, цунца лерхӀам бер да. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس من أمتي, ший умматах вац, йоах пайхамаро, من لم يجل كبيرنا, воккхачунца лерхӀам беш веце, ويرحم صغيرنا, зӀамигачунца къахетам беш веце, ويعرف لعالمنا, Ӏалам сага, حقه, Ӏалам сага хьакъ довзаш веце, вайх ма вац, аьннад пайхамаро. ТӀаккха из лерхӀам вайна юкъе хила безаш да. Пайхамаро цӀаькха нахьа ма йоахий: إن من إجلال الله, Даьлаца лерхӀам берах да-кх, إكرام ذي الشيبة المسلم, юхь кӀайенна волаш вола бусалба сагаца лерхӀам бер. Даьла лерхӀам баь ва хьо, воккхача сага Ӏа лерхӀам бой. Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, ши саг хьачуваьлар, зӀамагӀвар къамаьл хьаде волавалар. Пайхамаро аьлар: كبر، كبر. Воккхачунга къамаьл хьадайта, воккхачунга къамаьл дайта. Пайхамар волча, عليه الصلاة والسلام, хьачубаьлча цу юкъе воккхачо къамаьл хьадоладора аьннад. Иштта бусалба диназа масса йолча оагӀорахьа лерхӀам, кхалнахаца лерхӀам лоаттабер. Кхалнаха юкъе нана еза хилар. Ши кхалсаг хьакхеяь саг, ши йоӀ яле, ши йиша яле, пайхамаро фу йоах цунгахьа: من عال جاريتين, ши кхалсаг хьакхеяь саг, دخلت أنا وهو الجنة كهاتين, ши пӀелг хьалхьекха, аьлар пайхамаро, е ши пӀелг санна, из саги сои ялсмале чу цхьана чугӀоргда тхо. Цу кхалнахаца лерхӀам бер. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лерхӀам мел боккха хиннаб, цӀаькха хьоахадергда вай. ХӀана аьлча, احترام الناس, нахаца, масса болча нахаца лерхӀам бе йоах вай дино. على اختلاف بلدانهم, моллагӀа мехкара уж хьабаьхка бале а, أو أعراقهم, моллагӀа цӀий долаш уж бале а, أو أديانهم, моллагӀа ди долаш уж бале а, ومعتقداتهم, моллагӀа Ӏакъидат долаш уж бале а. ХӀана? Из вай пайхамара, من هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро вайга хьахьекхача наькъах да из. فقد مرت جنازة, цхьан дийнахьа дакъа ӀотӀехьадаьлар йоах, дакъа Ӏодахьаш наха пайхамара юхе да. فقام صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьалгӀаттар йоах. فقيل, пайхамарга аьлар: إنه يهودي, жугти вар хьона из. Пайхамар хьалгӀаттандаь. فقال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: أليست نفسا, дегӀ децарий из, аьлар цо, саг вецарий из. Хьал моллагӀа динах из вале а, пайхамара из лерхӀам лелабаьб. ТӀаккха вай вӀаший лерхӀам лелабер, бусалба наха, вайна юкъе, вай къаман юкъе лерхӀам лелабер, вайна юкъера вошал совдоаккхаш да. Вошал совдаьккхача вайх дизза бусалба нах хул. ВӀаший дезар совдоаккхаш да из. ТӀаккха вайна юкъера вошал вай дӀадаьккхача, вайна юкъе безам вай дӀабаьккхача, тӀаккха дин да вай дӀадоаккхар. ТӀаккха вай хьежа деза, из дӀадоахаш дола бахьан малагӀа да, хьачӀоагӀдеш дола бахьан малагӀа да. Вай дин чӀоагӀдер, вай вӀаший дукха дезар чӀоагӀдер малагӀа да, вӀаший беш бола лерхӀам ба. Дала из лерхӀам вайна юкъе совбаккха, цу лерхӀама тӀа даха Дала иман, товфикъ лолда. Вай дӀабаха боккхагӀчар вайна хьахьекха долаш дола хӀама эггара дезагӀа чу а кхувдаш хьеха да. Хьашаца лерхӀам бар цар, вӀаший лерхӀам бар цар, наха юкъе нийсбалаш лерхӀаме бар уж, тӀадувхаш дола барзкъанца лерхӀаме бар уж, гӀулакхашца лерхӀаме бар уж, масса йолча оагӀорахьа эздий бар уж. Цудухьа вай къам а, бусалба нах а вӀаший лерхӀаме болаш, эздий болаш хьабоалабаьбар цар. ТӀаккха тахан вай барзкъангахьа лерхӀаме доацаш, гӀулакхашкахьа лерхӀаме доацаш, Ӏохаргахьа, воккхача сагаца лерхӀам бергахьа, хьагӀаттаргахьа, цунна сий дергахьа, вай из юкъера дӀадаьккхача, фу хул вайх? ВӀаший дукха дезар дӀадоал вай. Дукха дезар дӀадаьккхача фу хул вай? Дера бусалба ди дӀадоаккх цу тӀехьара. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дала вӀаший дукха дезар совдоаккхалда. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، اعلموا, вайна ха деза, أن السخاء, камаьршо, من أخلاق الأنبياء, пайхамарий гӀулакхех гӀулакх да из. وهو أصل, бух ба из, من أصول النجاة, къематдийнахьа адам кӀалхардалара бухех бух ба из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: خلقان, ши гӀулакх да шоана, يحبهما الله تعالى, лакха волча Далла дукха дезаш ши гӀулакх да шоана, аьннад цо. وهما, ши гӀулакх малагӀа да аьлча, السخاء, камаьршо я, وحسن الخلق, хоза гӀулакх да. وخلقان, ши гӀулакх да шоана, يبغضهما الله, Даьла эгӀазвугаш дола ши гӀулакх да шоана, аьннад пайхамаро. Уж малагӀаш да аьлча, البخل, цӀерматло я, وسوء الخلق, сага во гӀулакх далар да. وإذا أراد الله بعبد, лакха волча Далла лайча, лаьца خيرا, дика де лайча, استعمله, Дала оттаву из, في حوائج الناس, наьха хьашташ кхоачашде аьнна оттаву из. حكي, дийцад, عن جابر بن عبد الله, Ӏабдуллахьа воӀ Джабарах дийцад, أنه دخل على علي بن أبي طالب, Абу ТӀалиба воӀ Ӏаьла волча чувахар йоах Ӏабдуллахьа воӀ Джабир, رضي الله تعالى عنهما. فقال, турпал Ӏаьлас аьлар тӀаккха: يا جابر, хӀай Джабир, аьлар цо, قوام هذا الدين, ер Даьла дин чӀоагӀдеш дар, بأربعة, виъ къонахчунца Дала ди чӀоагӀду хьона, аьнна, аьлар йоах Ӏаьлас. عالم يستعمل علمه, ший Ӏилмаца Ӏамал еш волча Ӏалам сагаца Дала дин чӀоагӀду хьона. وجاهل لا يستنكف أن يتعلم, хӀама ховш воацаш, хӀама Ӏомаде гӀерташ волча сагаца дин чӀоагӀду хьона Дала. وغني جواد بمعروفه, вӀаьхий сагаца, ший диканца камаьрша волаш волча вӀаьхий сагаца дин чӀоагӀду хьона Дала. وفقير, къеча сагаца дин чӀоагӀду хьона Дала. لا يبيع آخرته بدنيا غيره, кхычун дуненах ший къематди дохкаш воацаш волча къеча сагаца дин чӀоагӀду хьона, аьнна, аьлар цо йоах. يا جابر, хӀай Джабир, аьлар Ӏаьлас, من كثر نعم الله عنده, Даьла ниӀматаш шийна гарга дукха денна саг, Дала дукха ниӀмат денна саг, كثرت حوائج الناس إليه, наьха хьашташ дукха хул хьона цунга, наха хьашташ дукха хул хьона цунга, аьнна, аьлар цо йоах. فإن لم يفعل, нагахьа санна цо наьха хьашт кхоачаш ца дой, عرضها للزوال, Дала ший денна долаш дола ниӀматаш дӀадалара гучадоах хьона цунна, аьлар. ما أحسن الدنيا, дуне хоза хилар ма тамашийна да-кх, وإقبالها, цу дунен тӀаверзар ма тамашийна да-кх, из дуне хьона тӀадерзар ма тамашийна да-кх, إذا أطاع الله, Далла хьо мутӀахьа хилча. فمن نالها, из дуне шийга кхаьча саг, ولم يواس الناس, наха паргӀато ца яь саг, من فضله, Дала шийна деннача камаьршонах, Дала шийна деннача рузкъанах, عرضها, Дала гучадоаккхаргда хьона из, لإدبارها, из дӀадахара, аьнна, аьлар цо йоах. فاحذر, хьо лоралелахь, زوال الفضل, хьай камаьршо хьайгара дӀаяларах лоралелахь, аьнна. يا جابر, хӀай Джабир, аьлар пайхамаро, турпал Ӏаьлас, رضي الله تعالى عنه. وأعط من سألها, хьайга дийхачоа лелахь. فإن ذا العرش, Ӏарша Даьла, лакха вола Даьла, جزيل العطاء, далар дукха долаш ва хьона из, يضاعف بالخير أمثالها, Ӏа дика наха дӀаделча, Ӏа дӀаденначул дукхагӀа хьона Дала дика совдоаккхаш ва хьона из, аьнна, аьлар цо йоах. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وحاسبوا أنفسكم, вай дегӀа мишта хьисап де деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дош дагадоагӀаш хила деза вай, للزبير, пайхамара Зубайрага аьнна дош. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, Зубайрага аьлар цо, йоах: يا زبير, хӀай Зубайр, أتدرون ماذا قال ربكم؟ Шун Дала фу йоах хой шоана, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара. قال, Зубайра аьлар тӀаккха: الله ورسوله أعلم, Даьла, Даьла Элча ва-кх ховш, аьнна. قال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах, аьнна, аьлар пайхамара. عبدي, са лай, йоах Дала, أنفق, Ӏа дӀалелахь, أنفق عليك, хьона тӀехьа аз лургда хьона, йоах Дала. ووسع, паргӀато елахь, أوسع عليك, аз хьона паргӀато ергья хьона, йоах Дала. ولا تضيق, готто ма елахь, Ӏа готто яй, فأضيق عليك, аз хьона готто ергья хьона, йоах Дала. وإن أبواب الرزق, ризкъа наӀараш, مفتوحة, йийла я хьона, متواصلة, хотталуш я хьона, إلى العرش, Даьла Ӏаршанга хьалкхаччалца хотталуш я хьона уж, لا تغلق ليلا, бийсан дӀакъовлуш яц хьона уж, ولا نهارا, дийнахьа дӀакъовлуш яц хьона уж. تبارك وتعالى, лакха вола Даьла, منه, цунгара да-кх хьона, الرزق, рузкъ цунгара да хьона, على كل أمر, масса болча балхана тӀа рузкъ Даьлагара да хьона, بقدر نيته, цу сага нигатага хьежжа, وعطيته, саго дӀадаларга хьежжа, ونفقته, цо напагӀа даларга хьежжа, Дала цунна напагӀа лу хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. ومن أكثر, наха дукха хӀама дӀаденна саг, أكثر له, цунна дукха дергда хьона, цунна дукха лургда хьона. ومن أقل, кӀезига денчоа, أقل له, цунна кӀезига лургда хьона. ومن أمسك, соцадаьчоа, أمسك عليه, цунна тӀехьа соцадергда хьона. يا زبير, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, كل, даалахь, وأطعم, дуа делахь наха, ولا تحص, Ӏайха дӀалуш дар лархӀа ма лархӀалахь. Нагахьа санна хьо из лоархӀаш хуле, فيحصى عليك, хьона тӀехьа лоархӀаргда хьона. ولا تقتر, кхо ма делахь, فيقتر عليك, хьона тӀехьа кходергда хьона. إن الله, лакха вола Даьла, يحب الإنفاق, дӀадалар дезаш ва хьона, ويبغض الإقتار, цӀарматало гоама йолаш ва хьона. وإن السخاء, камаьршо, من اليقين, дог тешарах я хьона, والبخل, цӀармато, من الشك, шеконах я хьона. ولا يدخل النار, жожагӀате гӀоргвац хьона, من أنفق, дӀаденнар, ولا يدخل الجنة, ялсмале гӀоргвац хьона, من أمسك, соцадаьр, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.